Çorum'da sanayi sitesinde erkek cesedi bulundu. Aşığı Sanayi Sitesi 10. sokaktaki iş yerinin yakınlarında ceset gören vatandaşlar durumu polise bildirdi. Polisin yaptığı araştırma sonucu İsmail Önbay'a ait olduğu belirlenen ceset, Cumhuriyet Savcısının incelemesinin ardından Hitit Üniversitesi Çorum Eğitim Araştırma Hastanesi morguna kaldırıldı. İlk incelemede vücudunda kesici alet izine rastlanmayan Önbay'ın cesedi otopsi için Ankara Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Sanayi sitesinde oto tamirciliği yapan Önbay'ın 6 ay önce nişanlandığı öğrenildi.